Çok yakındı. Erdem Usta, zaman zaman soranlar oluyor makine. Eğer ki hidromek isteyen olursa numaran görünüyor, ararlar, haberin olsun. Satılık makine verelim. Satılık diyorsun. Kaç model bu? 2020 3000 saatte. 23.000 saatte, doğru mu anladım? Aynen 2020 3000 saatte. 2020 model. Tamam, 3000 saat. Herhangi bir sorunu? Hiçbir şey yok. 4 lastik sıfır. 4 lastikte 0. Tamam, oldu. Evet. En usta gibi yapıyor özgüvenlice. Tamam paşam. İzleyen arkadaşlardan arayanlar olabilir.